Ikut. Dah? Rapat sama Mak. Mamaku. Bila di mana Bila? Bila mana Bila? Di mana Bila? Ya. Bila Beco mau tunggu Bila ya. Sendiri kasihan. Waduh, tehnya sampai meleleh. Enggak mau. Taruh situ aja. Mama beli makanan. Mau beli makanan apaan kamu? Soto apaan? Bukan kamu demen, jadi jangan dimakan. Bang, beli satu bang. Seger banget ya? Nggak doyan airnya.